Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A marki fu a IMF moni di lusu na fu hori baka gi herstelprogramma. Seti kon baka a broko baka, broko neki, broko futu, broko ede ekonomia, nanga wan kenki, wan bigi kenki ini a tiri fu wi kondre. Bigi fisi fu IMF mission chief Deng Deng opo sten piri ai sori na wan online infosessie kruderi taki herstelprogramma e waka nanu nanga lin fu IMF, International Monetair Fund. Mission chief Deng Deng e si krinkrin dati Sranan kon broko di broko da, fadon ini labalaba nanga fugufugu santi, di granlanti di gwe tyari wi go fasi meki wi sungu no yaso. Professor Marten Schalkwijk ben abi a tiri fu tripartiet overleg. Ma no yaso a langa a ambra gi Willem de Miranda fu tiri go doro. A so presidenti Santokhi ferteri na konmakandra kruderi fu tripartiet overleg tu den wroko 23 december na kabinet. Professor Schalkwijk e go hori baka kraka wi kondre na tra afersi, tra fasi, nanga den bradi ede sabi di professor Schalkwijk abi. Heri grontapu no yaso e beifi bruya fu di Omicron, a takru pransun fu COVID, no doro na den kondre bika someni sma kan siki taki a toso kan gersi stadion efu woyo, efu ala sikisma makandra doro wan tron na datra efu a toso. Holland no yaso e psa wan total lockdown kresneti owru yari nyunyari ten. Koiri go luku mati nanga famiri a nai kan, opo lanyi no e frei. Wi breiti taki Omicron te nanga now a no sabi ope Sranan de. Meki wi klop en afu yere. Ma wi e hori wi ati taki dyonsro wi yere Omicron doro dya. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.